хорз! Ӕгас цу! Сбадут. Абон нӕм цымыдисаг бон уыдзӕн. Родной Осетии сыны достойные. Вся ваша жизнь не вам принадлежит. В трудах, как в подвигах, в напастях стойкие. Не гаснущей свечой душа ваша горит. Вы переводчики и просветители, строители церквей и детских школ. Народу своему вы ангелы-хранители, и ваша проповедь дошла до самых гор. 2000 дыккӕгӕм азы ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр бӕрӕг кӕндзӕн, Алани чырыстон дин кӕй райста, ууыл 1100 азы кӕй рацыд, уый. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд къамис, цӕмӕй уыцы бон ацӕуа аккаг хуызы. Бирӕ алыхуызон культурон мадзӕлттӕй пайдагонд уыдзӕнис бӕрӕгбонмӕ. Уӕлдай арӕзт цӕстдард уыдзӕн, ивгъуыд азты Иры зӕххыл цы рухстауджытӕ уыд, Аланийы истори арфӕ чи бахаста, уыдонмӕ. Уӕдӕ мах дӕр абон ӕрдзурдзыстӕм, Ирыстоны историмӕ цы рухстауджытӕ бахастой арфӕ, уыдон. Ӕрбакӕсут ма фӕйнӕгмӕ ӕмӕ ма мын зӕгъут уӕ хорзӕхӕй, кӕй уынут фӕйнӕгыл ӕмӕ цы куыст кодтой, чи уыдысты ацы адӕм? Уыдон уыдысты ахуыргӕнджытӕ, сауджынтӕ. Хорз. Чи ма зӕгъдзӕн? Рухстауджытӕ, тӕлмацгӕнджытӕ. Уӕ дзуаппытӕ ма фӕбӕлвырддӕр кӕнут уӕдӕ. Чи сты, сӕ нӕмттӕ ма сын зӕгъут. Колоты Аксо, Гӕбӕраты Иоанни. Ӕмӕ Цумайты Хазет. Уӕдӕ ма ӕххӕст нӕ зӕрдыл дӕр ӕрлӕууын кӕнӕм ӕмӕ цыбырӕй радзурӕм ацы адӕмы тыххӕй. Колты Бесайы фырт Аксо райгуырди Нары хъӕуы хъахъхъӕнӕджы хӕдзары. Ахуыр кодта фыццаг Дзӕуджыхъӕуы дины скъолайы, стӕй та Калачы духовон семинарийы. Чи ма зӕгъдзӕнис ноджыдӕр иннӕ рухстауджыты тыххӕй? Хъусын дӕм, Арсӕмӕг. Ӕгъуызарты Иуане Георгийы фырт. Йӕ сӕр мыггаг уыд Гӕбӕратӕй, фӕлӕ цӕмӕй уӕзданыл нымад уыдаид, уый тыххӕй йӕхи фыста рагон ирон паддзӕхты мыггӕгтыл иуыл, Ӕгъуызатыл. Уыди ирон фыссӕг ӕмӕ рухстауӕг. Сарӕзта алфавит ӕмӕ тӕлмац кодта дины чингуытӕ. Сарӕзта райдайӕн скъолатӕн абеты чиныг, дамгъуат, ныффыста ӕнӕмӕлгӕ поэмӕ Ӕлгъуызы кадӕг. Цомайты Хазрет, Ӕрыдоны духовон семинари каст куы фӕци, уӕд ӕй йӕхи хъӕумӕ кусынмӕ рарвыстой Ӕрхонмӕ. Уым байгом кодта фыццаг скъола, тӕлмац кодта Библи ирон ӕвзагмӕ. Уый фӕстӕ куыста Беслӕны аргъуаны. Уым дӕр байгом кодта дыууӕ стыр скъолайы чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн. Сарӕзта фыццаг библиотекӕ. Тынг хорз, бузныг. Ӕрбакӕсут-ма фӕйнӕгмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, сымах зӕгъдзыстут, чи у, никӕй федтат, чи зоны, йӕ къамы дӕр федтаиккам нывы, фӕлӕ чи у, цӕмӕн ӕй райстон, абон нӕ урочы, уый базондзыстут ныртӕккӕ. Сымах хуызӕй хъуамӕ базонӕм, чи уыди, цы пайда ӕрхаста Ирыстонӕн, уый. Нарӕг къахвӕндагыл арӕхсгай, йӕ иу къах иннӕмӕн ӕгъдаудӕтгӕ ма фӕкӕлон, зӕгъгӕ, сау уӕлӕдарӕс йӕ хӕдзармӕ тындзыдта мӕллӕджытӕ, зачъеджын лӕг. Уый уыд Иосиф. Йӕ зӕрдӕмӕ йӕ хъуыдытӕ ныр дӕр ма уыдысты сыгъдӕг Давиды номыл аргъуаны. Уым, ӕфхӕддоны, дыууӕ мӕйы размӕ йе нцой ссардта йӕ ӕрыгон рӕсугъд ус Варвара. Дыууӕ сабийы ныууадзгӕйӕ уӕлӕуыл уыцы ӕхсӕв ӕм ӕрцыд моладзаны ном райсыны хъуыды. Афтӕ бакӕнӕм, дыууӕ къордыл уӕ хуымӕтӕджы нӕ адих кодтон. Сымах хъуамӕ бакусат Колыты Аксойы тыххӕй. Ӕрмӕг зонут, фыццаг хатт нӕ зонут йе сфӕлдыстад, ӕмӕ куы базонат, цыбыртӕй нын куы базонгӕ кӕнат йе сфӕлдыстадимӕ, уӕд уын ӕз ӕрцӕттӕ кодтон мӕхӕдӕг ӕрмӕг, ӕмӕ кластеры хуызӕн бацӕттӕ кӕндзыстут мӕнӕ ватманы. Ӕмбӕрстгонд у? Ӕмбӕрстгонд у. Сымах, дыккаг къорд, сымахӕн зындӕр уыдзӕнис. Сымах хъуамӕ ссарат Чипиковский, Иосиф Чипиковскийы тыххӕй ӕрмӕг, видеоролик, исты цымыдисаг, цӕмӕй уӕртӕ мӕн ӕмӕ уыцы къорды дис бадис кӕной, цы ссардтат, уый. Уӕ бон у интернеты ӕрмӕг ссарын. Куы ссарат ӕрмӕг, уӕд ма уын иу хӕс дӕттын, ратӕлмац кӕнут, уӕ бон дзы цы у йе сфӕлдыстадӕй, йӕ биографийӕ, уый. Уӕд сымахӕн дӕр бацӕттӕ кодтон ӕрмӕг. Сымах дӕр кластеры хуызӕн скӕндзыстут. Мӕ уӕд абардзыстӕм, цы нын дзы рауад, зӕгъгӕ. Хорз? Табуафси. Сауджын. Уый Колтарчо уыдис, нӕ? О, Ирыстоны? Фыццаг ирон. Ирыстоны уыдис. На, фыццаг ирон поэт уыдис. Нӕ уыдис, Къоста. Колтарчо уыдис, ӕртӕ фыста. Тӕлмацгӕнӕг. Аудӕг. Колтарчо, нӕ? Аудӕг. Ирон адӕмыхатты Чипиговский Иван Иванович родился 14 ноября 1821 года в селе Ивановск, в селе Ивановск, Днепропетровского уезда. Таврической губернии семьи священника. Обучался в Херсонской духовной семинарии на должности инспектора и учителя местного. Тӕлмац дӕр ма уӕ хъӕуы? Тӕлмац дӕр Мӕнӕ тӕлмац кӕнӕм. Тӕлмац. Арвыстой. Арвыстой йӕ монон кӕнӕ та духовон училищемӕ. Арсӕмӕг ахуыссын кӕн тӕлмац кӕнынмӕ. Фенут ма, исты ногдзинад ӕрбахаста аргъуаны? Хорз, нӕ рӕстӕг фӕцис, цы ссардта, уый хорз у, уый фӕстӕ йыл акусдзыстӕм. Иннӕ куыст райдайут. Фестӕм куыст, уӕдӕ ма нӕ базонгӕ кӕнут, чи уыдис Аксо Колыты. Колыты Аксо уыдис ахуыргӕнӕг. Колыты Аксойы банымайӕн ис ирон литературӕйы историйы фыццаг ауӕдзыл. Колыты Аксо уыдис ирон ӕвзагыл аудӕг, сауджын, Миссионер. Байгом кодта скъола. Ирон чызджытӕн скъола. Тынг хорз радзырдта Таксойы тыххӕй. Уӕ ныхӕстӕм ма ӕз дӕр бафтаудзынӕн. Йӕ рӕстӕджы Гӕдиаты Секъа Колыты Аксойы тыххӕй афтӕ фыста: Зӕрватыккау ратӕх-батӕх кодта Ирыстоны хъӕутыл, архайдта, цӕмӕй ирон адӕм райсой чырыстон дин, уыимӕ та ахуырдзинад. Секъа Аксойы дзӕгъӕлы нӕ абарста зӕрватыккимӕ. Зӕрватыкк у Хуыцауы ӕрвыст. Ӕмӕ уӕдӕ Аксо дӕр уыд Хуыцауӕй ӕрвыст адӕймаг. Дыккаг къорд та нын цы бацӕттӕ кодта? Иосиф Чипиговский уыд ахуыргӕнӕг. Уыдис рухстауӕг. Уыдис Ирыстоны аргъуанты сӕргълӕууӕг. Тӕлмацгӕнӕг. Уыдис сауджын. Адӕм ӕй хуыдтой Ирыстоны апостол. Ӕндӕр адӕмыхатты минӕвар. Скодта уырыссаг ирон дзырдуат. Ӕрхъуыды кодта букварь. Ноджыдӕр ма видеоролик дӕр ссардтат, нӕ? Уымӕ дӕр бакӕсӕм, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырддӕр уыдзӕнис. Иосиф Чепиговский, он был, вообще создал первую осетинскую азбуку. Вот. И катехизис, по которым не одно десятилетие обучались дети в осетинских школах, церковно-приходских. Кӕд базыдтам Колыты Аксойы тыххӕй дӕр, Иосиф Чепиговскийы тыххӕй дӕр, уӕд ма мын мӕ фарстӕн дзуапп раттут, цы иудзинад сӕм уыдис? Сӕ иудзинад уыдис уый, цӕмӕй хуымӕтӕг адӕмы ахуырады фӕндагыл ӕрлӕууын кӕной, цӕмӕй нӕм фӕзына нӕхи ахуыргонд адӕм, нӕхи интеллигенци. Архимандрит Иосифы фӕрцы 1863 азы Ирыстоны фӕзынд 13 скъолайы 250 ахуырдзауимӕ. Иосиф Чепиговский фыста ирон сывӕллӕтты тыххӕй. Судя по успехам учеников, можно заключить, что эти школы с каждым годом обставляются к лучшему и приносят несомненную пользу для населения. Стыр бузныг уын, мӕ зӕрдӕ мын тынг барухс кодтат, хорз бакуыстат абон. Ӕз ма зӕгъдзынӕн, Чипиговскийы фӕрцы рацыд 15 чиныджы ирон ӕвзагыл. Фӕнды мӕ мӕ нӕ урок цӕмӕй бафидар кӕнӕм, бафӕрсын мӕм дзуапп раттын ахӕм фарстайӕн. Куыд уӕм кӕсы, абоны рӕстӕг куы фениккат Колыты Аксойы, уӕд ын цы зӕгъиккат? Бузныг, Аксо, Ирыстоны сывӕллӕттыл афтӕ тынг кӕй тыхстӕ, уый тыххӕй. Бузныг, Аксо, дӕ хӕдзары ирон чызджытӕн скъола кӕй сарӕзтай, уый тыххӕй. Бузныг, Аксо, ӕцӕг патриот кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг, Иосиф, ирон адӕмы ахуыр фӕндагыл кӕй ӕвӕрдтай, уый тыххӕй. Бузныг, Иосиф, дӕхӕдӕг уырыссаг уӕвгӕйӕ ирон адӕмыл кӕй тыхстӕ, уый тыххӕй. Абон уыцы рухстауджытӕ куы рбакӕсиккой Ирыстоны рухстауӕджы куыстмӕ, уӕд сӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс уаид? Ӕхсызгон сын уаид уый, ӕмӕ нӕм ис бирӕ скъолатӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацы гимназ кӕй ис, уый, стӕй йӕ ном кӕй хӕссы, уый дӕр сын тынг ӕхсызгон уыдаид. Стыр бузныг уын зӕгъын нӕ абоны урочы тыххӕй. Нӕ урочы кӕрон ма мӕ фӕнды зӕгъын, иу хатт ма уӕ арфӕ кӕнын, ног аз нӕм цы бӕрӕгбон ӕнхъӕлмӕ кӕсы, 1100 азы размӕ чырыстон дин кӕй райстам, ууыл.